Ua me ncas rau koj liab qab. Koj txhob ko taw hauv, koj kuaj saum no nyob qab. Koj ho yeej pom kua. Peb tsis qab ntim ib qho dej haus kawg yom. Qab ntim dej, no dej. Koj tej niag tswv koj tsis ntim. Kuv ua neb hauj lwm neb ntim dej peb haus, neb hauj lwm peb tsis muaj dej haus. Xav kom noj xav kom tso. Tuav tuav tsam muaj hnab, muaj hab, nplaj hab. Me ncas. Qhov no dua pov tseg yom. Yog koj tsis ua tau qhov thaum ib, qhov thaum ib twb koj muab tas xaus kiag lawm. Koj ua ne. Tsis yog ua ob peb hnub yus txhob tawm tso dab tsi kiag tso kiag zaj ob mas thiaj kub ua, yog tias yus twb muab tso ntau. Koj rau hnab. Nyob cov phooj ywg, tam sim no ces peb yuav ua ninja, rov qab ua no, kom tij xyoob nrov ha thiab zoo na. Thaij kom zoo, thaij kom zoo, txhob tso tso. Zoo no. Pub tsian, pub tsian. Ib tsoom phooj ywg, nyob zoo hnub no peb tuaj thaij nas rau hauv twg channel. Tub Thaj Lis puas yuav ces ib pliag peb mam thaij rau Tub Thaj Lis. Yog Thaj Lis channel xwb. Tub Thaj channel. Koj puas yuav ces ib pliag peb mam thaij ib zaj rau koj. Yuav. Thaij kom pom zoo mas. Los tsuj tsuj teg li os. Ub, niag maum hnab no hnyav tshaj plaws. Niam koj. Laib lauj. Kuv niam. Koj tsis hle tus npog kuv twb kom hle ces tso no. Zoo zoo, tab sis cov tub tsho npha zog, kom zog muab tso dua. Twb tias kom neb nqa cov khaub hlab dub tuaj hlais khi. Khi tes khi taw. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaum no peb tuaj txog rau ib qho chaw tshiab lawm thiab. Thaj chaw tom no los yeej zoo thaij kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg na. Nyob rau tom ntej no yom, los peb saib kev tau na. No na, tej chaw no kuj zoo thaij kawg kiag thiab lawv ib lub qub liaj. Lub tiaj no dav tshaj plaws li tiam sis peb yuav mus thaij nyob rau puag pem na. Es peb mus thaij los ib tsoom phooj ywg peb mus saib ua ke tau na. Mus, peb mus saib ua ke tau. Nej ib tsoom phooj ywg na, zaum no ces peb tuaj twb yog txog chaw thaij movie na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb tuaj twb yog txog chaw thaij movie lawm. Peb yuav mus thaij nyob rau sab tid na. Tuaj sab kawg nkaus ib tsoom phooj ywg na. Dab tsi no? Koj tawm rooj los? Yog li ces koj tawm rooj tso, kuv pais ua ntej pais nyob pem os, kev tshuam kev rau koj, koj los li ntawd na. Thiab tom kuv. Ok, noj qab nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, zoo siab ntau nej rov qab tig los koom nrog kuv na. No peb tuaj mus thaij movie na, tab tom tuaj mus yom. Peb thaij tau peb yuav tso tawm sai sai rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib nyob rau saum kuv tshooj YouTube no. Es zoo siab ntau nej rov qab tig los koom nrog kuv tub Rwg Lis movie na. Peb tuaj sab kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Tuaj ko taw no xwb ib tsoom phooj ywg, tuaj txhab nqa thiaj li nquag ua na, ob tug ntawm no nrog kuv xwb na. Es nej soj qab saib seb peb yuav thaij tau zaj movie zoo li cas ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no kuv yuav nqis kiag qhov no ib tsoom phooj ywg na, nqis tus laj kab no mas nyuaj tshaj li. Ntawd rab ntaj, peb yuav coj mus ua rab ntaj ninja na ib tsoom phooj ywg na. Peb yuav coj mus ua rab ntaj ninja uas peb tab tom tuaj txog rau ntawm Hmoob ib lub liaj ntawd na. Peb tuaj txog rau ntawm Hmoob ib lub liaj no peb yuav mus thaij nyob rau lub Lub hav zoov ntsuab nyob rau pog pem cov hauv roob siab siab pog pem ib tsoom phooj ywg los peb mus ua ke tau. Peb mus ua ke tau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv rov qab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no peb tab tom tab tuas rau peb tus ninja dub uas yuav sib ntaus nrog kuv ces tseem npawg Kum ntag na. Sim so dhau. Rub, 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 koj rub daim sab nraum no. Yog, rub daim sab nraum no. Rub. Yog rub thiab. Tag plas lawm. Cov neeg mob, cov neeg mob, neeg mob kas nees. Nej tsoom phooj ywg sawv daws, npaj peb thaij nas qhov twg yuam kev mas rov qab thaij rau nej saib. Tus ninja dub ntawm no nws yuav siv rab ntaj ntawm no tua kuv, saib txhob kuv kiag li na. Nkawd lauj. Nws kuaj nws no yog. Peb tsis txoj kev na, tsob ntoo pem tom tuab tuab nws nkaug lawm zoo dua yog. Tus ntag. Txog qhov koj ncaws kuv tam sim. Txog tam sim no twb txog ntag ne. Yog tsis muab niam kuab twm yog. Yog tus dab tsi ne, ua cas yuav heev luaj li. Tawm plaws los koj tsis yog txiv neej yog tiag na. Tsis tsawg koj txhob, tsis tsawg koj txhob nyam dej dhau tod tsis pom rab ntaj tod. Pom lawm, koj nyob tom ntej zog tom no. Koj rov pom lawm na. Koj rov tsis laij no no. Txhob tseem, kav tsij los ua lwm tsuj kom tiab. Yus tsis muab kuab. Koj khiav deb zog. Paub tas lub no yeej laib zoo, yuav lub no los yeej tau. Ib ob peb. Ib ob peb. Ib ob peb. Ib ob peb. Thiab lauj. No los tso koj tsis tso kuv los? Koj xwb los? Wb dhia ploj ntais puag tod ces koj mam khiav. Kuv twb khiav los, kuv khiav no los koj mam khiav. Ib ob peb. Ib ob peb. Thaum nws muab kuv ntaus poob pas dej, ces nws khiav lawm. Ib ob peb. Tsoom phooj ywg sawv daws, zaum no peb thaij movie tiav na, peb los pais tsev ntawm no Tub Theej Channel thiab Npawg Kum na. Npawg Kum wb peb peb leeg tab peb kuj thaij tau nyog thiab, cov phooj ywg nej puas pab qhuas thiab yom? Thov es nej ho pab qhuas thiab peb thiaj li nquag ua ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus yom. Es nej tuaj saib peb thiaj li nquag ua. Puas muaj dab tsi tham rau ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab cua no? Tsis muaj los, tsis muaj los txhawb nqa yus na cov phooj ywg na. Es peb sib ntsib dua nyob rau lwm zaj na, zaj no peb thaij tiav lawm.